Solomon chun Pakai in ding asah. First King bung 6 chang 1. Israel chate Egypt gama kona ahung potdoh jou kal kum 480 lhin kum, Israel chunga Solomon lengvaipoh jou kum 4 lhin kumin, lha 2 lhin nan Zif lha sungin Solomon in Pakai houin ding asa pan tan ahi. Pakai houin dinga Solomon lengpa ingon chu adung atong 60 alhingin, avaitong 20 ahin, chule tong 30 ana asangin, a in kimvela donpa hongcha kikoi ho chu tong 20 asauvin, a in vai chutoh akibange, chujongle a in mailam chu tong 10 athuh e. Solomon in ahouin bang potdonga apansah dia jong thilgot tampi asemin ahi. In bang kimvela in bang lungtea kigolphei dingin doson asemin, alailunga muntheng dan sungnung kimvela geiyin jong doson asempeh in ahi. Doson asempeh in ahi. Jet le veiya dokhang adon ahi. Dai nungnung pen chu tong 5 ahin, akim laiya dan chu tong 6 alhingin, dan thum lhinna chu tong 7 ahin, in douna in jol chengse chu insunga ahung kithollut pai louna dingin polama chun kalbilei akido touvin ahi. Houin chu kisahpeh in sung ho jeng jong akiladoh peh in, kihengtohsa ahin, hijeh chun in kisah lai sungsea jong sehcha kivopoh ham, heicha kituhpoh ham ahilouleh thih mancha kimanga kivopoh husa imacha kijadoh hih hile. In dan nuinung pena lutna dinga kot chu in bang lhanglama akikoi e, miho chu akim lai jona kalbileiya kaltouva chujou tengle adan lai lha kona dan thum lhinna kaltou ji ahiuve. Hitobang hin Solomon chun houin ana san asah jou tai. Chule in chung noidal dingin thing hon ho le cedar thing kunpeh ho chu amangin ahi. Chujongle inpi chutoh kimaingat to din doson asemin, in dan khat cheh chu tong 5 ngan asan sangin, hichun in dan chengse chu cedar thinga kisui in thil dang ho chutoh kijop mat soh kei in ahi. Pakai in Solomon henga thu aseiyin hitin ati, Nangman hiche houin hi nasah ahitan, hichea kona hi nangin keima chonna dan jouse najuiya, kachondan jouse le kathupeh jouse nanit soh keiya, hichengsea kisei banga nachonna najui them le keiman napa David jah a kaseiya kathusei chu nangma chunga katahsoh teitei ding ahi. Hitia chu keima Israel chate lah a kachen a, kamite Israel te hi kadalhah louhel ding ahi, ati. Hitihin Solomon chun houin chu ana san ajou tai. In bang chengse jong chu asunglam, achunggol cedar thing thingpeh in abehmat soh keiyin, alhonga pat chunglam in noidal gei, a insung chan geiyin asunglam sese chutoh thingpeh akhunan soh keiyin, alhong jouse chah thing khunpeh adon ahi. In tomlam jong chun alhonna pat insung geiyin cedar thing khunpeh tong 10 in asemin, chule hiche lai hin aman muntheng chungnung pen kiti in dan dinga chu ana sem ahi. Houin in dan theng muntheng akim laitah amai chu tong 40 asauvin, insunga kimang cedar thing umga leng tobanga pahcha a pahlha jing ding kun bang kijem pol ahi. Aboncha cedar thing jing jing ahi, sung himhim akimudoh poi. Pakai kitepna thingkong koina ding jong in dan sung nunglang peh a jong chu dan theng sungnung kiti khat kisemin ahi. Dan theng sungnung chu tong 20 in asauvin, tong 20 man alenin, tong 20 maman asangin, in dan pumpi le sana thingsel in atom jal soh keiye. Chule cedar thing jingin maicham khat jong asemdoh tai. Chule Solomon in in dan sunga lam chu sana twi thingsel in aloina in dan theng sunga nungpa maiya chu sana guite ni ajenpel tun sana maman atom jol in ahi. Chujongle ahouin pumpi chu sana atom jol jingin abonchan aloi jol soh kahsen aloi loi jing e. Chule dan theng sungnunga maicham jing apumin sana jingin atom jol in ahi. Dan theng sungnunga hi olive thingin asuiyin cherub lim ni asemin, khat khat chu tong 10 cheh asangin ahi. Cherub khat chu alha langkhat tobanga alhingin, langkhat lha jong chuti maman atong ngama alhinge. Hijeh chun alha mongmong langkhat a pat langkhat lha mongmong geiyin tong 10 alhinge. Hitobang hin cherub khat jong chu tong 50 ma alenin, cherub teni hi alet dan jong, aneo dan jong akibang gelin, chule agonso jong thakhat bep, thakhat cheh ahi lhone. Cherub khat chu asa dan tong 10 alhingin khat jong chu chuti mama ahi. Solomon in cherub teni chu indan sungnung langpeh in atungin, cherub teni chu alha lhon akijal soh keiyin cherub khat lhaving chu bang langkhat aphan, cherub khat lhaving jong chu bang langkhat ma aphan ahi. Chutengle alha langkhat lhon vang chu alaiya, alhaving le alhaving akitong kha tu lhonin ahi. Solomon in cherub teni jong chu sanan atom jol sel jingin ahi. Inbang pumpi ajempha soh keiye in akimvela lhung keiyin cherub lim le tumging lim semin pahcha lim jong asemin indan sung lim lam le apolam hitobang cheh chun abol soh keiye. Chutengle alhong jong chu asung apo kibangin sanan bou atom jolin ahi. Dan theng sungnung lutna dingin Solomon chun olive thing jingin kotpi asem soh keiyin, kot chunga ajolpa lheh akotpi khom chengse chu agomin nga jen alhinge. Olive thing thinga kisem kotpi teni chu Solomon in cherub lim le tumthing lim sem chule apahcha sem thunan amang chengin abonchan sana tom jol soh keiyin cherub lim kisem ho le tumthing lim sem ho chunga jong chu sana tui akithe khumin ahiye. Houin kimlailung lutna dinga kotpi khom ho chu jong chu aning li neiya olive thing jinga kisem ahin, hitobang banga hin asemin ahi. Chah thinga kisem kotpi ni ahingin, kotpi khat a khat a avet veiya kotpeh teni chu akilhep thei gel ahi. Chutobang ma chun kotpi khat pa jong chu ajet aveiya kotpeh teni akilhep thei cheh in ahi. Akotpeh chung dunga hi cherub lim le thingtum lim chule pahcha lim jing jing ajempol soh keiye, chule abonchan sana atom jol in akijepna dung geiyin jong sana aloinat soh keiyin ahi. Houin lailung alhon chu song khensa gol thumin asen chule cedar thingin kamdet ding gol man ajam nalaiye. Kum 4 lhin nin Zif lha sungin houin mun alaiyin ato akisapan tai. Kum 10 le kum 1 lhin nan, lha 8 lhin nan, Bul lha sungin houin chu abil in akigong tho soh keiyin, agon bang bangin akiputdoh soh tai. Solomon in hiche houin sahna hin kum 7 alutsah in ahi. Solomon in adang dang asah. First King bung 7 chang 1. Solomon chun ama chenna dingin jong kum 10 le kum 3 jen lut in ana san, a in pumpi ajou thengsel e, Lebanon gamsung thinga kisa kit kiti khopna in khat jong Solomon in ana sai. Adunga tong 100 alhingin, avai tong 50 alhinge, chule asandan tong 30 alhingin ahi. Akisah dan chu cedar thing khompi gol thuma kigol a, hiche cedar thing khom chung mama chu cedar thing mama in kam kijam cheh kit nalai ahi. khompi 45 chunga indan kisem chengse chunga jong chu cedar thinga akikhu kit e, gol thum thuma chu bangkot gola kigol phei peh in, bangkot chu thum cheng chengin khat le khat aki-ang ngat tui cheh uvin ahi. Kotpi jouse le bangkot jouse chu akot kol ning li cheh anei in, bangkot thum cheh in akimat ngat tu uve, akimai ngat tu uve. Solomon in khompi jing aphut in kikhopna in khat jong asan, asao dan tong 50 alhing in alet dan availam tong 30 alhing e. Khompi chengse maiya chun kongcha khat akisem in, chule amasang lam uva chun tunpi khat akisung e. Solomon chun thuchaina phundohna din atin, laltouna kelim khat jong asan, laltouna kelim khat jong asan, hichu thutanna kelim jong asah in ahi. Hiche in hi alhonga pat a insung geiya cedar thing jinga kisadoh peh ahi e. Achenna dinga ama changseh in, in dinga akisah chu hiche khopia in anung lama chun akisan, akisah dan chu khut thim kivetna mong monga kisa abang jing e. Solomon in akichenpia, ajeh dia akipuisa Pharaoh chanu ding jong chun hiche in tobang khat ma hi ana sahpeh e. Hichengpi hi aboncha song mantam jinga kisem, adung avai kiteto cheh a kikhen songthola kitholna cheh ahin, anung lama kibang cheh a kisem a, abulpia kipat a alukhuh geiya kibol toh cheh ahin, Pakai insung lhung laiya pat a inpi lhung lin lai geiya hite hi kibol ahi. Inbul kisahna patna song ho chu song mantam tahtah ahin, song lin tahtah ahi, chule asong ho chu tong 8 a lhah tong 10 gei cheh jing ahiuve, chule achung lama pang jong chu song mantam jing le kitehtoh cheh a kikhengsa gol thum in akigol in, gol khat in akigol e. Hitobang hi Pakai indan sung nung lhung jong a inpi hong chacha jong kibol kei ahi. Pakai houin sahna Hiram natoh. Solomon lengpa mi asol in Tyre khoa konin Hiram agapuisah tai. Hiram hi Naphtali phunga mi meithainu chapa khat ahin, apa vang chu Tyre gama mi sum-eng keng thim khat ahi. Ama chu miching tah le kihetkhen thei sum-eng khetna jong khut thim tah mihem khat ahi. Hiram chu Solomon lengpa henga ahung lhun phat in hiti akhut themna jouse chu thil abol tai. Hiram sum-eng jing jingin khompi jen, khompi jen atan, akhompi chu sangtah ahin, asang dan tong 10 le tong 8 alhingin, akhom kimvel chu akite jongle 32 ahin, ahomin ageisa dol jing, khutjung li tijen alhingin ahi. Khompi ania jong chu chutobang ma ahi. Khompi teni chunga tun ding sum-eng kehahjolna man alujumin pahcha bang asemin, khompi lujom khat chu asandol tong 5 ahin, khom lujom khat joh jong chu tong 5 ma asangin ahi. Chule, chuin Hiram chun akhompi lujum teni, khompi lujum khat a chun ahin sum-eng kipeh khat jol jong chu khompi lujum khat joh a ding ma chu ahi e. Hitobang hin Hiram kholbuthei pah lim jong asem e. Sum-eng kipeh khom lujom chunga chu gol ni nin agolin abonchan 400 alhingin khompi khat ding jol dingin jong chutobang ma chun asempeh e. Hongcha khompi chengse chung alungvuma chun pahcha lim jing akisemin tong li li asao cheh in khompi lujom kisema peh teni chu khompi teni chunga lengcha peh banga kipeh sum-eng gui kiveina koma chun kitoldoh e. Kolbuthei pah lima kisem jing 200 alhingin akimvela gol ni akigolin khom lujom a jong chu chutiman akisem e. Chuin khopi chengse chu houin hongcha atungdoh paipai in, lhang lama jong akhopi khat hungdol in ama amin jachin asah e. Chule, chuteng le sah lama jong khompi khat ma phutdoh kit in amin Boaz asah in ahi. Khopi teni chung vuma chun pahcha jem akisem in, hiti hin khompi kibol chu akichai soh tai. Hiram chun twikong lenpi khat sum-eng alhan, abempel jingin agei lang apat langkhat gei in chan chun tong 20 alhingin, tong 5 asangin akhol vel pumpi chu tong 30 alhingin ahi. Agei noi gola chu um tam lim tampi akisem peh jingin kongpi kimvel tong 30 lhung keiya chu kisem lhung kei ahin, um tam lim kisem ho chu gol nin akigol in twikong akihal jol pet a hicheng chutoh kilhah tha ahitai. Twikong chu bongchal 12 chunga akiluiyin bongchal thumin sah lama agan, abongchal thum man nilhum lang angan, bongchal thum ma man nilhang lam angan, chule bongchal thum niso lam angan ahi. Twikong chu hiche bongchal te chunga hi kiluiya, chule abongchal te chu ato lam u kisuhto sah uva, asung lama um chih ahi. Twikong sah dan chu khut khang tijen ahin, agei jong khon gei akisem peh banga kisem ahin, pahcha pah dinga akisem in twikong chu twi le twi tena sang ni jen adol e, twi tena sang ni jen adol e. Hiram chun sum-eng khom tudol 10 asemin, khom tudol khat cheh chun tong li li asauvin tong li li man alenin tong 3 asange. Khom tudol chengse kisem dol chu hiti ahi, khom tudol jouse chun amaitomna anei cheh uvin, hiche amaitom chengse chu akol sung dunga kihenglut kit in ahi. Hijongle akol sung dunga kihenglut hi, hiche atomna ding dunga hin sekeibahkai lim le abongchal lim chule cherub lim tampi kisem in ahi, chule akol dunga chun, akol chung dunga sekeibahkai le bongchal lim kisem ho, chule noiya chun thih phat a kigo tohsa pahcha lim jong akisem in ahi. Khom tudol khat a cheh a chun sum-eng chaukol li li le sum-eng jol li li anei cheh uve. Aning li laiya chun kisilna kong kitunna ding khom akiphut chet in, hiche atuh khom ho jong hi akilhah tho cheh ahin, ajet avei a pahcha lim toh kilhaina tha cheh ahi e. Lhah tha cheh ahi uve. Ako jong aumin, akihon doh a ahile tunglam angan athuh dan chu tong 1 athuh e, akihon dohna akam chu abemin, akom tunlutna dinga kisem ahi jeh chun tong 1 le atong keh athuh in ahi. Akihonna jong pahcha kisem, akihonna jong chu pahcha akisem in amaitomna jong chu aning li neiya kibol in abem poi. Sum-eng chaukol li chu amaitomna noiya chun akibat in, chule chaukol sung kithilpai sum-eng jol chengse chu akhom tudol chengse chu toh ti khat bangin aum uve. Chaukol khat cheh chu asandol tong 1 le tong keh alhingin, chule hiche chaukol ho hi kangtalai vekol ho tobang ho kisem cheh ahiuvin, ajolpia pang ho ahin, avel tomna ahin, avel le ajolpi kah a kipheng tijang ho ahin, chule alhan laiya tijang kihal, kingahpi ding ahin, akhom tudol chengse jong chu ti khat tobang ahiuve. Khom tudol chunga chun akol a akivel a ahung sangdoh e, chuteng le khom tudol chunga akibulna ding le amaitomna ho jong chu ti khat bang bangin akisem tai. Akibuna ding amai le adung le amaitomna dunga chu aman cherub lim ho le Sakeibahkai lim semnan chule thumthingphung lim ho semnan amangin, adol le adol lou dungin asemin, akimvela chun pahcha jing asempeh in ahi. Chujouvin hitobang asem chaisoh phat in akhom tudol 10 asemin, aboncha chun akibang cheh a kilha jolsel ahin, alet aneo jong akibangin, alim le agong jong akibang cheh e. Kisilna ding jong sum-eng kong 10 asemin, kisilna jong khat cheh chun tui kena 44 adolin, kisilna kong khat cheh chu tong li alhing cheh in, khom tudol khat cheh ding chun kisilna kong khat cheh akikoi e. Chuin khom tudol chengse chu atundoh soh keiyin, houin kanglam chu khom tudol nga aphut in, houin sahlam a jong khom tudol nga ma aphut doh e. Chule lhanglam nisolam houin ninga chu tuikong chu adoi. Hiram chun bel ho jong, leilona ho jong, tuibel ho jong asemdoh kei e. Hiti hin Hiram in Solomon lengpa panpina Pakai houin sahna dinga chungchanga natoh ding jouse chu abonchan atongsoh hel tan ahi. Khompi teni, ahin khompi teni tomna ding alujum akisem teni ahin, chule alujum lai teni tomna ding sum-eng chaokol jela kijel teni ahin, alen chapeh a kipheh a khompi teni alutomna kimang teni jong ahin, len chapeh banga kipheh teni dinga kisem kolbuthei pah tobang 400 jen ahin, khompi teni lutomna dinga kibol len chapeh banga kipheh khat cheh a pangdia gulnia ding kolbuthei pah kisem chengse chu toh ahin, khom tudol 10 ahin, khom tudol chunga pang ding tuibel 10 jong ahin, chujongle tuikong khat ahin, hiche tuikong kisem noiya chu bongchal 12 lim akisem e. Bel ho ahin, leilona ho ahin, silna kong ho ahin, Pakai angsunga kimang kong le bel jouse le Hiram in Solomon lengpa dinga ana sem sum-eng jinga ana lhah ahi. Jordan vadung phangpai phaicham laiya Sukkot le Zarethan kikah a bel lei kimuna dunga chun lengpan ana lhah ahi e. Pong le bel atam behseh phat in Solomon in tetuh louvin aban umsah gamtan ahi. Hijeh chun sum-eng chengse chu ijat monga gih ham, hiding ham ti hedoh louvin aumlo tai. Solomon in Pakai houin sunga manchah dinga thil le lo asem chengse chu hicheng hi ahi. Sana maicham ahin, kilhaina ding changlhah tona dohna ding dokhang ahin, sana thengsel a kisem thaomei khom ahin, insung danmun theng maiya kitungin, lhanglam ngan abah nga akitungin, sahlam ngan bah nga ma akitungin, pahcha lim kisema le thaomei ho ahin, cheiche chengse chutoh ahin, sana jing jing ahiuvin, akhon chengse le thaomei jang chengse ahi toh, kisilna kong ho le gimnamtui halna lheng ho jong ahin, khangbel jong ahin, aboncha chun sana jinga kisem ahi. Chujongle mun theng chunga chungnungpen kiti lai houin dan sunga nungpen a kotpi dunga akot building a jong sana jing ahin, houin lailung kotpi kotkhel jouse jong sana mama ahi cheh e. Hitobang hin Pakai houin sahna ding, sahna chungchanga Solomon lengpa abol ding jouse chu abol soh tan, akichai soh hel tai. Chujongle Solomon chun apa David in athensusa thil jouse apohlut paipai in, dangka jong, sana jong, kong le bel jouse jong abonchan Pakai houin sunga thil kholna insunga kholkhom soh tan ahi. May God bless the reading of His holy word.